Qasigiannguit 1200 sinneqalaarlugit inuttussuseqarpoq. Qasigiannguit piniartoqarfiuvoq aalisartoqarfiullunilu qangaaniilli. Maanna qalerallit saarulliit assagiarsuit assigisaalu aalisarneqartarput. Aalisartut toqqat aalisarneq kinguaariinnut tullernut ingerlateqqittarpaat. Illoqarfiullu avatinnguani qaqqani umimmaat tuttut teriannissat ukallillu takussaasartut ilagaat. Piniartoqarfiummallu qimmerpassuaqarpoq. Saqqarsarnerlu aamma tamaani malugilluarneqartarpoq. Qasigiannguaniinnitsinnilu sapaatip akunnerata siuliani ulluni marlunni saqqarsarnerpoq. Tassa kujasik kangisimmik sakkortuumik anorersuarluni. Naak saqqarsarnernera immiutinngikkaluarlugu silaqattoreermat kinguneri takussaapput. Kalaaliminerniarfimmilu naapippara Karl Kristian Zeeb aalisartuullunilu piniartuusoq ernuttani ilagalugit puisittaminik tuniniaasut. Karl Kristian Zeebipillu saqqarsarneq ukiuni kingullerni sakkukillisimanerarpaa ukioq mannalu. Massakkut toqunikuugami uummaqqittorujuk. Massakkut sakkukillinikuugami siullermik sakkortorujuugami kisianni unnuaq ippassaq alianaartorujussuuvoq. Kisianni teqqartoranngilaq annertunerusumik. Umiatsinnut qangattallattaaginnarpoq. Sissamilu takusinnaasatsinni umiatsiat marluk saqqarsarnernerani immassimasut takussaapput. Karl Kristiakkullu maanna saarullinniarput. Ullaakkut qaamaleraangat saarullinnik amoriartortarpugut massakkut. Akulliit Kujataani saarullinniarpugut kangiani, kangitut. Suu, umiatsiaq. Qanoq pisaqartigisarpit? Assigiinngillat. Ilaanni annertuatsialaartarpoq. Karl Kristiallu aataaq illaalik ullumi tassani tuniniarpaa. Tuniniakkakka nunguttuaannartarpaat. Pisiniartoqarporlu. Qalerittumiguna. Suu, qulaatigut. Nalu. Quuik. Quuik. Akuamermik. Assaqqoq. Qulaatungeq. Issakka ajornaq. Ilalaarla. Tungaani ilalaarniarnerpaa. Sumik ilalaarniarnerpaa. Una imaluunniit. Ukiuuneranilu Qasigiannguit eqqaanni puisinniartarput. Taava aatsaat sikugaangat puisinniarnerusarpunga. Uuttorniarlunga taavalu qassutinik. Qaleriinnianngikkaangat tamaani qalittumi. Qujanaq. Uattaq. Arctic Future Symposium sapaatip akunnerata siuliani EU Bruxellesimi qullersaqarfiani ingerlanneqarmat qeqqussanik tunisassiortartoq Ulrik Maki Lyberth, Maki Seaweed Greenlandimeersoq, saqqummiisut arlallit ilaattut saqqummeeqataavoq. Arctic Future Symposiumimi sammineqarput silatusaartumik piujuartitsinissaq tunngavigalugu nunani issittoqarfiusuni qanoq aningaasaliisoqarsinnaanersoq siuarsaasoqarsinnaanersorlu. Qeqqussanillu tunisassiortarnini saqqummiivigereerlugu Ulrik Maki Lyberth unnersiorpoq tunisassiarisartakkani peqataasuni soqutigineqarluartut. Pinngitsoqanngillat tamarmik tassa ilikkarpaat ima naasui. Allaat ulloq appassaani immikkuutitaarluta, gruppikkaarluta angisuunut agguaratta taavalu uagut nunatsinninngaanneersugut taakkua tamaasa peqataaffigalugit. Unillatsiarnitsinni tassa kaffitornitsinni nalaani tassa kikkut pilissapput ima naasui eqqartoraat, ima naasui eqqartoraat. Uani allat eqqartorneqartut tusarpianngilakka, kisianni ilikkarpaat aamma paasivara nunatsinninngaanniit tassami peqataassugut assorujussuaq EU-mi aamma tusaaniarneqarpugut. Nunatsinniit saqqummeeqataasut ilaatigut tassaapput Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq Kuupik Kleist, Naalakkersuisut siulittaasoqarfianeersoq Lars Balslev aamma namminiilivinnermut nunanut allanut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmeersoq Mira Kleist, oqaatigineqareersutullu Ulrik Maki Lyberth. Bruxellesimi Kalaallit Nunaata sinniisoqarfianeersoq allapput Nunatta Arctic Future Symposiumimut peqataanera aatsaat taamak annertutigisoq peqataasullu saqqummiussaat tusarnaarneqarluartut. Aallarnisaasutut taavalu aamma nunani Issittuni periarfissaasinnaasut atuilluarneq, tassa sustainable, taanna assorujussuaq qulequttarineqartillugu, pingaartillugu eqqartuivugut. Eqqartuinermi EU-p siunissami nunanut Issittoqarfinnut politikkerisinnaasai taamaalilluni sammineqarpoq. Suunukua pinngortitamik innarliinani inuussutissarsiutitut piorsarneqassasut, taamatullu aamma paaserusunneqarpoq qanoruna nunatsinni aallarnisaasut imaluunniit suliffeqarfeeqqat, soorlu uagutsitut ittut, qanoruna atugassaqatinneqartut, qanorlu aamma tapersersorneqarsinnaappat EU-minngaanniit. Sutigullu aamma immaqa aningaasaliisoqarsinnaavat. Ulrik oqarpoq nunatsinni qeqqussanik pisisartut arriikkaluamik amerliartortut nunanulli allanut tunisassiulersinnaanissaannik takorluugaraa. Nunanut allanut tunisassiussaguma soorlu siornatigut aamma oqaatigereeriga. Annertoorujussuakkaartarput soorlu oqartunga 20 tonsit panertut taakku angoqqaartarput imaluunniit ajornanngippat ukiumut 40, 50 tonsit annertunerusulluunniit tunisassiarigaanni tassa ataavartumik pilersuineq aallartissagaluarpoq. Eqqaamallugu nunatta sineriaa 90.000 kilometeri sumi tamarmi immanaasunut peqarpoq. Ikkarluarannguani, qeqertaarannguani, suni tamarmi peqarpoq. Taamaammat nunatta siunissaatut taaneqartariaqarpoq. Aammalu annertunerujorujussuarmik maannakkuminngaanniit tapersersorneqarlunilu aammalu aningaasaliiffigineqarnissaa assorujussuaq kissaatiginaraluarpoq. Aningaasaliisoqarnissaq, tapersersorteqarnissaq aallarnisarnerminilu allarpassuartigut ilisimasariaqakkani qeqqussanik tunisassiuleramili Ulariup misissugariuarsimanerarpai. Siunnersorneqarnissaq akileraartarnermut saaffiginniffissanut suut periarfissaappat tapiiffigineqarsinnaanermut imaluunniit tapersersorneqarsinnaanermut. Kikkunnut saaffiginnissaanga assigiinngitsorpassuit ingerlariaqqittarnerit nalaanni assorujussuaq nalornisoornartarpoq. Aallarnisaaniartutut namminersortutullu iluamik ingerlarusukkami pisortat saaffigikkulaartarnerarpai aporfissaqarpallaarsoraali. Saaffiginnikkuma soorlu matorsuarmut aamma aporlunga. Saaffiginnikkaanni aamma una ajornartorsiutaagami. Pisortaqarfinnut saaffiginnikkaanni kiisa inuk alla. Taava aallaqqaataaninngaanniit aamma nassuiaallugu, nassuiaallugu. Taamatut ingerlarusaarneq aamma nukippassuarnik atuinerugami ajoraluartumik. Taamaammat aporfissaqarpassuit tamakkua pilersartut pisariaqanngikkaluamik siunnersuilluarnikkut eqeersimaarnikkullu pinaveersaartissimaneqarsinnaagaluarput. Maluginiakkami siullerpaarta ilagaat mamarnerupput. Silver bells, silver bells, soon it will be Christmas Day. Ukiualunngortuni Maniitsormioqatigissagut uani aallakaatitassiami pulaassavagut. Innarluutillit najugaqarfik Ilitipannguami aammalu Sikkernermi najugaqartut. Sannavimminni sannavik innerulani tallimanngorneq decembarip aallaqqaataani juullerpalaartunik sanaaminnik tuniniaapput. Ullaap tungaanilu ammaqqammersut alakkarpagut. Meeting smile after smile, and on every street corner you hear Hvem skal have den? Silver bells. Til julegave. Silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of street lights, even stoplights. Aamma tingaara aana mersuunera. Assilisarpiuk? Takutissaviuk? Uanga immaqa. Qanormaa ateqarpit? Elina. Elina. Sunaana illit nammineq sanaa? Aamma mersukkaat. Aap, uanga mersuungara. Ja. Ila. Mersuujuarpit? Kaa. Kusanaavi. Qanga aallartikkakku? Qanittumi? Aa. Aappaa naammassivoq aamma aallartissuara. Aa. Jaaku, illit suliarujoorpit? Aa, kusanaatit? Aa, tassa sanaakka. Aa. Tassa kusanaq. Aa. Uummannarmiorpaluk? Aa. Uummannarmioq? Aa. Ulluinnarni suliarisinnaasarpugut juulleriartornera naneruusiorneq ingerlannerulersinnaasarparput juullerpaluttunik suliaqarluta. Taava naneruutit uku misuttaqattaarlugit sanasarpagut. Taava naammaleraangata piiariarlugit maanga nivinngaassuallartarpagut. Juullerpaluttuliaritissinnaavagut. Aa. Ulluinnarnilu atorneqarsinnaasut sanatittarlutigit. Aa. Taava sulisut inaarsaqqittarpaat tuniniagassanngorlugit. Pilunnguaq, maani sullissasi innarluutillit qassiuppamita? 12-upput. Aa. Tassa ullaakkut aallartittarput maanngarlutik, ullorlu maani atortarunarpat? Suu, ullaakkut arfineq-pingasut takkuttarput suliartorlutik. Ualikkut pingasut naasuarajunnerusarput. Angerlarsimaffimmini angerlarsimaannaratik nikiffigisarpaat tamanna. Suliartortarfigivaa ataqqillugulu pisarpaat, nuannisaarfigisarpaat, nikittarfigigamikku. Hear the snow. Kan du have den? See the kids bunch. This is Brødspæd, hvad den kostede. Sanaavik alutorisarakkit taavalu uku naneruutiliat kusagisarakkit tunissutissaqqigisarlugillu. Aa, hallimikkaangata pisiffigisarakkit aamma taavalu tapersersorusullugit qanoruna assassullaqqittarnermi aamma. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. Tamassi Uummannami pisumik tikilluaritsi. Inuusuttut piginnaanngorsartut 19-it sapaatip akunnerni arfinilinni Sulisartut Højskoliani piginnaanngorsareerlutik marlunngormat allagartartaartinneqarput. Suliarisartakkasi inunnik atuaraangassi pulaaraanni suliassat sikkeriartortut isiginnaarlugu nuannertaqaaq malinnaaffigaluni. Maani inersuarmi issiallusi guitarerrakkaangassi taalla ilaanni eqqumiilaartut tusarnartagut nuannersorujuusarput aamma qiimmassaataaqataasarlutillu. Piginnaasat assigiinngitsorujuupput. Ingammik aamma inuusuttut amerlasuut kalaallit guitarimik piginnaasoqarluaramik nuannertuaannarpoq tusarnaarlugu guitari unippiartaarneq ingerlasartut. Inuusuttut suliaminnik saqqummiissinneqarput qalipakkaminnik. Piffissami uani qaammat ataaseq sinnilaarlugu pissanganarsimavoq nuannerlunilu soqutiginarlunilu, Inuusuttut suleqatigiissallugit. Suliaasalu titartagaasa ataatsimoortinniarnissaat. Uanga ateqarpunga Marianne. Suleqatigivara Malu. Siullermik aallarteqqaarpugut tassa titartaqqaarparput. Ikioqatigiilluta. Qalipaallutalu. Nuannisartukuluuvugut. Aasarpalaartut uagut sanavarput. Uanga Tusaannga ateqarpunga. Una suliarinikuuvoq. Ukiamut titartagaava, ukiorpalaartuuvoq. Silviap ukioq qulequtarinikuuaa aamma taamatulli atuaqataasa ilaasa titartagaa alliserujussuarlugu uunga nooriarlugu qalipaqqeriarlugu taava Silviap isumassarsiaq uumasut katersornikuuai taavalu ataqatigiissaarlugit iliorariarlugit nipputseriarlugit mersuullugit suliaqarnikuulluni. Højskolereertuninngaanniit aamma peqateqarami. Nunni højskolertuuvoq ukiuunerani. Ila, ukiuunerani. Imaluunniit ukiaani, juullip tungaani. Upernaap tunngasumik uanga suliaqarpunga. Hjørnekkut Arnarussorlu, taakkua aamma højskolertuupput. Taakkua qulequtariit kingulleq. Qanormaa. Inuunerup aqquserna taakkua qulequtsiunnikuuaat ukiut sisamat uiggiullugit tallimanngortillugit aamma taamatulli titartakkat allat katiterlugit suliaqarnermikkut taavalu oqaasilerissaqqittoq ilaasa oqaatsit suliaralugit ikkussuunnikuuaat. Nipilersornermik. Ikippallaarluta at ullaaq ataatsimoortigineratsigit aataallu ullaaq misilillugu. Taamaakkami tissinalaarpoq imaat. Ataani atiarput Siva Fleischer taalliaralugu erinniarivaa. Højskolep qinnuteqarnertivarput. Filmiliaminnik saqqummiipput. Nuannaarutigalugu aggerqussavarput. Ole. Inuusuttullu piginnaanngorsartut akornanni kajummissaasiinerit aamma ingerlanneqarput. Oqaasertalu imaapput: Qiimasoq, pissuserissoq, atuaqataasuartoq, malunnaatilimmik inuttut siuariartoq, piffissamik ataqqinnittoq, ikinngutaalluartoq, peqataalluartoq, nuannaartorlu. Taannalu Malu Andersen.